decía el escritor Aldous Huxley, que los hechos no dejan de existir porque se les ignore. Quizás por eso lo que el mar nos trae quiere ser algo más que una performance. Quiere ser el espejo donde mirarnos para evitar mirar a otro lado. Quiere que te pongas, que nos pongamos, lo que dura este instante, en el lugar de la persona refugiada, perseguida, exiliada. De esos nadie a los que se refería Galeano. Para que tras el primer impacto te preguntes, nos preguntemos, ¿por qué yo estoy viva y ellos muertos? Quiere que sientas lo que dura este instante, la distancia y soledad de un campo de refugiados. La asfixia por la garganta rota de sed mientras tienes el agua al cuello. La humedad de un agua que nos sacia, ahoga. La incertidumbre y el temor tras perder todo y no saber lo que te espera. El dolor de unos pies transitados de llagas y kilómetros y pisadas que te pasan por encima. El olor de días sin poder asearte, con la indiferencia como segunda piel. El temblor de tus labios al decirle a un ser querido, tranquila, que todo irá bien. Y esa jodida angustia anudada a cada latido, a cada paso, a cada palabra, a cada decisión, a cada mirada sin nombre, a cada mano tendida que se abre o se cierra en un puño, a cada te compro y te vendo porque no eres más que un número menos. Esta acción en la playa quiere que sientas algo, como primer paso para pensar en lo que está pasando, para mirarte al espejo y comprobar que lo que el mar nos trae también eres tú, somos nosotros y nosotras. Porque haciendo tuyas las palabras del activista norteamericano Martin Luther King, lo que preocupante no es la perversidad de los malvados, sino la indiferencia de la gente buena. Este año han intentado llegar a las costas europeas 300.000 personas por el Mediterráneo. Desde 2014 han perdido la vida más de 10.000 personas en este mismo mar. Y cada año la cifra aumenta. 1.400 en los 5 primeros meses del 2016. Son solo las cifras conocidas. Muchísimos otros desconocidos están muertos y te esperan en el fondo del mar. Y cientos de miles siguen esperando no naufragar en las fronteras de esta llamada Europa.